Laengz zingh Tin-Hungh. Lauh haic, mv baac daaih gorngv waac hnangv nor naaiv haiz faaux daaih haiz kuotv mbongc mbongc nyei, butv nyaanh horn horn. Yie gorngv butv horn nyei nyaanh oc, yie gorngv dorngc naaic butv nyaanh hnangv horn. Liuz laengz zingh lorqc, laengz zingh wuov duqv maaih ziangh hoc faaux daaih naaiv daaih wuov gorngv taux deix, daan taux deix Ging-Sou, dongh hoc dauh gorngv oix zuqc guangc, oix zuqc a'hneiv guangc mienh nyei zuiz oc. Yie gorngv diqv dien ndaangc taux mbuo oix zuqc a'hneiv guangc mienh nyei zuiz. Laengz zingh meih mbuo dongh longc hnyouv nyei, yietc zungv daaih taux ceng Ziouv, yaac a'hneiv gau ninh mbuo baaux nzung, fongc horc ceng Ziouv a'hneiv gau, mbuo guangc mbuo nyei zuiz oc. Laengz zingh Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Oix zuqc a'hneiv guangc mienh nyei zuiz oc. Gengh a'hneiv nyei jauv naaic gengh aqc haic oc. Gengh aqc haic bun mbuo, gengh ngongh hec. A'hneiv naaic mbuo beiv taux hnangv mbuo maaiz duqv siang-cie nor, mbuo gengh haiz a'hneiv haic, mbuo mueic zungv maiv njormh. Mv baac yie ganh nor, yie yaac mv duqv jiex siang-cie. Mv baac yie jangx zuqc yie faix nyei ziangh hoc wuov, nyei die naaic mingh mungv. Mbuo yiem mbong zaangc naaic, wuov norm ziangh hoc naaic gengh maiv dorngh nyanc oc, ngorc dorngh ngorc gau. Nyei die mingh mungv nor, i buo hnoi ninh nzuonx nor, dongh ninh taux biauv hnoi naaic gengh haiz hnyouv haiz kuh yiem gau, yaac haiz a'hneiv gau. Nyei die nzuonx taux biauv nor duqv dorngh nyanc aqv, gengh haiz a'hneiv haic. Liuz ninh taux biauv gengh zorqv dorngh mbuo, mbuo gengh yaac mv hiuv duqv gorngv laengz zingh ninh bun a'hneiv. Liuz a'hneiv nyei jauv naaic gengh aqc haic bun mbuo oc. A'hneiv guangc mienh nyei zuiz naaic gengh aqc haic. Hungh hec, baac mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv naaic hnangv. Gorngv mbuo mv kaux Ziouv Yesu, mbuo gengh aqc haic. Da'nyeic, oix zuqc longc hnyouv guangc mienh nyei zuiz. A'hneiv liuz mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv guangc mbuo nyei zuiz. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv guangc mbuo nyei zuiz naaic gengh hungh hec, gengh aqc haic. Mbuo gengh aqc haic, hungh hec guangc, hungh hec. Mbuo haaix nor haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv guangc mienh nyei zuiz? Nyei zoux dorngc mbuo naaic mbuo gengh aqc haic, hungh hec. Beiv taux hnangv meih mingh doqc sou, meih yaac gengh zuqc longc hnyouv doqc sou, meih oix hoqc hnyouv meih gengh hoqc taux duqv. Meih yietc kang maaih yietc kang nyei mingh oc. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih haih tov wuov longc hnyouv nyei jauv mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux doqc jopv, oix doqc taux haaix meih doqc taux jopv, mbuo longc hnyouv naaic hnangv nor cingx daaih benx longc hnyouv naaic hnangv nor benx longc hnyouv oc. Mbuo mangc gaax da'nyeic kang. Da'nyeic kang naaiv, da'yietv kang naaiv benx mv deix Ging-Sou naaiv yiem jienv naaiv oc, mv baac yie mv doqc aqv. Liuz yie aengx mingh doqc wuov dieh norm, dieh kang wuov, yie doqc dieh kang hnangv oc. Naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Liuz mingh taux wuov jiez gorn da'yietv kang oc. Da'yietv kang. Nor, meih nyei computer mv fai wuov jiex screen wuov mangc mv buatc nzaangc yaac maiv maengh nyei. O. Sorry haic nor naaic, yie naaiv, da'yietv naaiv gorngv taux naaiv zaang sou mbuox mbuo nyei nyungc jauv, mbuox mbuo nyei nyungc jauv. Liuz Da'yietv nyungc, mbuo mangc daaih sou oc, mangc sou liuz mbuo daaih gorngv jienv mingh. Yiem da'yietv Matv^taai, naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 14, 15 yiemc. Ninh gorngv, se gorngv mienh dorngc meih, meih mbuo oix yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei Tin-Hungh, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac guangc bun meih mbuo nyei zuiz, guangc meih mbuo nyei zuiz. 15, mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Nor mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux liuz mbuo aengx bun Tin-Hungh dorh jauv. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi bun yie aengx duqv taux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, oix gorngv mengh Ziouv nyei kuv fienx, oix gorngv mengh taux Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo yaac zuqc guangc ganh dauh zoux dorngc yie mbuo nyei zuiz. Mv baac yie mv haih gorngv oc, Ziouv aac, yietc zungv se tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh yie mbuo, dorh yie haih gorngv duqv mengh nyei. Tov Ziouv ganh gorngv. Yie laengz zingh haic Ziouv nyei en. Tov Ziouv yaac bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih gorngv mengh, bun ninh mbuo haih mengh baeqc. Yie laengz zingh haic Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie norm qouc yie fungx bun Ziouv, tov Ziouv dorh oc. Daux gaux yiem Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz mangc gaax naaic, mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv oc, mienh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, tin-dorngh Diex yaac guangc bun mbuo. Mv baac a'jang yie gorngv taux deix mienh oc, weic zuqc guangc zuiz bun mienh nyei jauv maiv hungh hec. Mv baac mbuo mv gan, mv lorz Yesu nor, mbuo maiv haih mingh duqv taux naaic. Mbuo mv haih maaih hnyouv oix longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei a'hneiv nyei guangc, maiv haih, maiv haih guangc. Liuz mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih guangc duqv zuiz bun mienh. Mienh dorngc mbuo, mbuo cingx daaih haih guangc duqv zuiz bun mienh. Yiem ga'ndiev 15 yiemc wuov, mv baac mienh zoux, mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc bun meih mbuo. Hnangv haaix nor? Mbuo gan jienv Tin-Hungh daaih, cingx daaih mbuo haih gan duqv zuqc, mbuo cingx daaih haih wuov tengx guangc duqv mienh. Weic zuqc Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen bun mbuo, dorh mbuo, njoux mbuo, maaiz mbuo gengh jaaix haic. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, mbuo zuqc jangx taux mienh zoux dorngc nyei jauv. Mienh zoux dorngc bun mbuo naaiv, dorngc bun Yesu ndaangc. Yesu tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, liuz cingx daaih mbuo haih guangc duqv bun ninh. Weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu daic, daic ninh biopv jienv 3 hnoi ninh panh nangh nzuonx daaih. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx nyei ziangh hoc mbuo yaac daic ninh biopv jienv mbuo cingx daaih wuov panh nangh daaih. Mbuo nyei loz-maengc, loz-hnyouv, loz-eix guangc nzengc. Mbuo cingx daaih wuov caux Yesu juangc maengc ziangh, yaac caux ninh juangc ndiangx-muonz ndaam. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih haih gan jienv ninh, mbuo cingx daaih haih guangc duqv mienh nyei zuiz njiec. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac guangc duqv ninh njiec oc. Liuz aengx mbuo aengx mangc taux sic wuov, Matv^taai Sou 18 zaang 35 yiemc. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc nyei sic, yie nyei Zaangc Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Mangc gaax, mbuo mouz laanh mienh naaiv, mouz laanh mienh zoux nyei nyungc-nyungc, Yesu gorngv mbuox lungh ndiev mienh, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, gorngv mbuox lungh ndiev mienh, dongh wuov deix mienh mingh taux naaic ninh mbuox, mouz laanh mienh gorngv nyei maiv longc hnyouv guangc mienh nyei zuiz, ninh nyei Die yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh daaih maaiz mbuo jaaix gau norm ziangh hoc ninh mv gaengh daic, ninh gorngv nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh zoux nyei, mbuo zuqc nduov guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh se guangc bun mbuo. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc longc hnyouv. Longc hnyouv jaaix gorngv jiex daaih wuov, longc hnyouv naaic gengh mv hec longc hnyouv. Longc hnyouv mbuo hoqc sou nzaangc nyei jauv. Yie nor, yie ganh maiv haih aqv. Sou nzaangc nyei jauv haiz aqc gorngv yie hoqc mv duqv. Mv baac mbuo longc nzengc hnyouv hoqc, hoqc duqv mbu'ziex mbu'ziex. Liuz longc nzengc hnyouv guangc mienh nyei zuiz naaic gengh haic. Haaix jangx gorngv nor mbuo mv kaux Ziouv Yesu, mbuo mv haih guangc mv duqv, mbuo mv haih zorqv nzengc mbuo nyei hnyouv guangc. Mbuo gengh a'hneiv nyei, mienh dorngc mbuo mv baac mbuo caux mienh longx nyei. Mangc jienv mingh oc, mbuo mangc gaax taux wuov da'nyeic kang oc. Da'nyeic kang, waaic mienh waaic mienh siou nyei zuiz, hnyouv zaangh buangv maiv guangc mienh nyei zuiz. Hnangv haaix nor? Mienh waaic mienh siou nyei zuiz hnangv haaix nor? Dangh mbuo mangc Ging-Sou oc. Weic zuqc mienh naaic waaic wuov deix ninh daaih waaic aqv. Waaic wuov deix ninh daaih waaic, ninh daaih zaangh jienv waaic nyei jauv. Gorngv taux Faa^li^si Mienh, Faa^li^si Mienh naaic waaic. Naaiv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux Faa^li^si Mienh, taux Saa^lu^si Mienh. Mingh lorz Yesu, mingh lorz wuov Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo Yo^han zuqc gorngv ninh mbuo, mbuo aengx doqc deix naaiv sou mangc gaax. Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc oc. Meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aac. Meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aac. Gengh doqc haic oc. Yie mbuo gorngv taux naaic deix mienh naaic waaic haic, waaic haic, beiv taux naang mi'aqv. Naang buatc mbuo naaic nyorqv mbuo zoux mbuo, mbuo buatc naang mbuo mborqv naang nyei m'nqorngv. Zoux nyungc, zinh ndaangc laaix naang luv mbuo baamz zuiz daaih. Liuz ninh mbuo aengx nduov zuqc naaiv guanh mienh, naaiv guanh Faa^li^si Mienh naaic, yiem ong-taaix-ngaeqv daaih waaic daaih oc, ninh mbuo daaih waaic nyei. Ninh mbuo daix ziex dauh mbuo nyei wuov Tin-Hungh nyei sai-gorx, Yesu nyei sai-gorx, douc waac mienh naaic, ninh mbuo daix ziex dauh, ninh mbuo gengh waaic haic nyei. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo daaih waaic nyei, mbuo daaih waaic nyei. Cingx daaih Tin-Hungh ziouc bun Yesu njiec taux baamh gen daaih wuov njoux mbuo, goiv mbuo nyei zuiz, yienc mbuo nyei hnyouv hnangv naaic. Mbuo mangc taux da'nyeic yiemc. Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Naaiv Ging-Sou fiev ga'ndiev naaiv yie gorngv taux Yo^han gorngv waac. Liuz, naaic deix naaic Faa^li^si Mienh naaic, ninh mbuo gengh waaic nyei. Mv baac ninh mbuo mingh taux haaix yaac baac, ninh mbuo buangh zuqc mienh daaih gorngv waac yie mbuo ziouc longx. Liuz jiex mingh ninh mbuo daaih lorz ninh mbuo nyei jauv gorngv, lorz ninh mbuo nyei jauv gorngv taux mienh zoux doqc ninh mbuo fai, zoux waaic bun ninh mbuo fai, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc nor, ninh mbuo nzuih zuqc gorngv cuotv aqv. Gorngv hnyouv zaangh buangv haaix nyungc naaiv, mbuo mv gorngv cuotv naaiv, ipv jienv hnyouv oc, ipv jienv mbuo haiz mv kuh yiem. Mbuo mouz laanh mienh naaiv mbuo daaih maaih nyungc-nyungc jauv, da'faanh yietv hnyouv yietv zaangh buangv mbuo nyei nor, mbuo daaih zuqc ndo gorngv cuotv daaih bun mienh muangx. Gorngv cuotv daaih mbuo ndortv naanc mbuo yaac zuqc gorngv cuotv, mbuo mienh zoux doqc mbuo, mbuo yaac zuqc gorngv cuotv daaih bun mienh muangx oc. Baac yie mbuo hemx taux naaic ndui nangh doqc nyei buonv, gengh mun haic beiv taux nangh doqc. Mbuo baamh mienh naaiv daaih benx naaic, benx naaic deix naaic ndui nangh doqc. Baac laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih njoux mbuo, mbuo cingx daaih haih benx nduov kuv mienh, cingx daaih haih gan jienv Ziouv Yesu mingh benx longx nyei mienh. Mbuo mangc taux da'faam yiemc, da'faam kang oc. Da'faam kang naaiv, laaix siou mienh nyei zuiz ganh zuqc daic. Laaix siou mienh nyei zuiz ganh zuqc daic. Mbuo aengx mangc daaih Ging-Sou yiem Ye^le^mi 31 zaang 30 yiemc. Daaux nzuonx gorqv-mienh oix zuqc laaix gorqv-mienh nyei zuiz daic. Weic haaix diuc? Mbuo ganh maaih zuiz camv gorx, se gorngv Yesu mv njiec daaih njoux mbuo nor, mbuo daaih maiv haih duqv, mbuo daaih zuqc weic mbuo nyei zuiz daic. Weic dauh Saadaan daaih nduov oc, zoux nyungc-nyungc. Mbuo ganh nyei zuiz zungv ndaam gaux doqc, zungv ndaam maiv hingh, mbuo caux mingh gan mienh ndaam. Aa, dangh mbuo buatc nyei oc, mbuo zoux nyungc haih gan mienh ndaam. Liuz meih aengx mangc taux mbuo haaix nyungc, haaix dauh nyanc a'ngunc biouv-sui, ninh ganh nyei nyaah ziouc njiec aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh naaiv, gorngv mbuo mv dorngc nor, mbuo mv zuqc Mbuo mv zoux dorngc mbuo mv zuqc, mbuo mv baamz zuiz mbuo mv zuqc mbuo ganh. Haaix dauh baamz zuiz zoux zuqc ninh ganh aqv. Meih nyanc juoh sui nor, meih haiz zuqc nyaah sui oc. Meih mv nyanc nor, meih nyaah mv sui. Meih nyanc liuz meih nyaah sui aqv. Meih ganh zuqc ndaam. Diex yaac mv haih tengx dorn ndaam. Dorn yaac mv haih tengx diex ndaam. Auv yaac mv haih tengx nqox, nqox yaac mv haih tengx auv. Laanh zoux dorngc, ninh ganh oix zuqc ndaam nzengc. Ninh mv ndaam maiv dauh ndaam. Mbuo zoux dorngc mbuo ganh yaac oix zuqc nduov wuov laengz. Weic zuqc zinh ndaangc yie taux ong-taaix deic wuov haiz Janx Ga'lorqv gorngv oc, mbuo m'jangc dorn naaiv benx gengh zien m'jangc dorn. M'jangc dorn naaiv la'kuotv buo ndorqc. Ninh mbuo gorngv la'kuotv buo ndorqc. Mbuo zoux nyungc mbuo yaac mv gamh nziex mbuo zoux mbuo nyei. Mv baac mbuo zoux jienv mingh mbuo dorngc, mbuo yaac nduov wuov oix zuqc nyiemc mbuo ganh nyei. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux, mbuo loz-hnoi mienh yaac maaih joux waac gorngv taux, junh zeiv mbuoqc doz-leiz guaav dongh mbuoqc nyaah borng. Mbuo jangc dorn mienh naaiv mbuo zoux dorngc nyungc nor mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux dorngc mienh mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz, yaac guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo yaac jangc dorn gengh zien benx jangc dorn, mbuo dorngc nyungc mbuo gengh dorngc mbuo maiv nyei, mbuo zoux mbuo gengh zoux. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh haih tengx mbuo, haih guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor se mbuo nyanc biouv-sui mbuo daaih mbuo nyei nyaanh njienx aqv. Maiv nyanc mv zuqc njienx. Liuz wuov mangc mingh taux da'feix kangv, da'faam mv baac liuz wuov ndih. Liuz tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc meih mbuo, maiv guangc bun meih mbuo. Mv baac naaiv mbuo mangc gaax, siou longx nyei ga'naaiv, siou longx nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv taux Faa^laa^si mienh oc, ninh mbuo siou zuqc waaic nyei ga'naaiv. Mbuo mangc taux Ging-Sou, Matv^taai Sou 12 zaang 35 yiemc. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei fai? Kuv mienh, meih mingh taux haaix yaac baac kuv mienh, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv joux ninh gorngv, mingh taux haaix yaac baac ninh gorngv, doqc fai maiv maaih doqc namv mborqv laic, ndortv wuom zuqc douz buov yaac mv ziec, ndortv wuom yaac maiv torngx. Benx hnangv naaic nor, kuv mienh aah, benx hnangv nor. Kuv mienh, mienh hemx meih, zoux bun meih ndongc haaix mun, gorngv meih ndongc haaix doqc yaac baac, ninh hemx baac nor meih gorngv longx nyei dauh longx bun ninh. Wuov zanc hnoi nor ninh aeqv, mangc gaax meih naaic, haaix nyungc mienh hnangv nor, yie hemx meih ndongc haaix doqc meih corc nduov maiv qiex jiez corc dauh longx nyei bun yie. Haeqv ninh zungv gamh nziex nzengc, haeqv ninh gamh nziex nzengc. Kuv mienh siou longx nyei ga'naaiv benx hnangv nor. Mbuo mangc sic wuov, waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Zeiz nyei fai? Zorqv cuotv daaih waaic meih weic zuqc meih hnyouv zaangh jienv wuov. Mienh zoux doqc meih nor, gorngv meih doqc nor, meih zuqc dau ninh norm ziangh hoc aqv. Dau ninh caux ninh nzaeng aqv. Hnangv naaic cingx daaih gorngv, yiem hnyouv zorqv cuotv daaih yaac waaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih benx kuv mienh, haih benx siou longx nyei ga'naaiv. Gengh a'hneiv haic, yie haiz a'hneiv haic norm dorngx. Mienh waaic mienh naaic, meih gorngv doqc, meih gorngv yietc joux, ninh dau meih 10 joux, ninh hemx meih, ninh zoux bun meih, ninh gengh haih mborqv meih nyei oc, haih mborqv meih nyei, gengh gamh nziex nyei. Dongh waaic nyei mienh naaic ninh da'gengh waaic nyei, mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh oix goiv ninh hnyouv. Tin-Hungh yaac bun Yesu njiec baamh gen daaih lorz mienh waaic mienh, mv zeiz lorz longx nyei mienh. Ninh gorngv, mv baac mienh longx mienh daaih lorz ninh, ninh yaac laengz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih yaac gamh nziex mienh waaic mienh. Tin-Hungh daaih lorz liuz mbuo, mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv, haih kuv, haih benx kuv mienh, mbuo cingx daaih zaangh jienv longx nyei ga'naaiv. Gorngv mbuo mv zeiz lorz Tin-Hungh nor, mbuo aqc, mbuo gengh mv zeiz benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo aqc, gorngv mbuo zoux nyei mbuo haih zoux waaic jienv mingh, waaic dauh hnangv nor. Mbuo aengx mingh kaux taux da'feix yiemc, da'feix kang oc. Mv kang naaiv, aengx piux kang naaiv yie gorngv taux yie ganh nyei jauv. Yie ganh mv gaengh taux daaih bueix mv baac mv kang naaiv yie gorngv taux yie ganh nyei jauv, mv baac yie cuotv naaiv daaih hiuv jienv oc. Weic zuqc yie ganh naaiv gorngv jienv yaac mv haih gorngv, mv haih caux mienh gorngv jienv. Gorngv daaih nor caux zuqc mienh mun aqv, bun mienh mun aqv, gengh aqc haic bun yie kouv haic, yie gengh kouv haic. Tin-Hungh bun cong-mengh daaih naaiv ganh benx longx nyei mienh, liuz mv haih gorngv waac jienv, mv haih gorngv bun mienh jienv, yaac mv haih gorngv longx nyei waac. Liuz nzunc baav naaic gorngv zuqc mun mienh. Gorngv zuqc mun mienh, yie ganh yaac maiv jangx, maiv hiuv aqv, maiv hiuv maiv jangx. Mv baac nzuonx mingh hitv deix bueix njormh hitv nyie daaih nor, jangx zuqc qiex nyei zaux haaix dauh gorngv waac, ninh gorngv duqv longx haic niaa, nor nor niaa. Liuz cingx daaih jangx zuqc, yie gorngv dorngc waac bun ninh naaic gengh se gengh haiz mun gau hnyouv aqv, zuqc daux gaux aqv. Daux gaux bueix yaac bueix maiv njormh, daux gaux tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz yaac guangc ninh nyei zuiz. Diec hnoi nyie daaih korv-hnyouv mingh caux ninh gorngv, tov ninh guangc zuiz bun, caux ninh gorngv horpc ninh, mbuo cingx daaih hnyouv longx mingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac zoux mun zuqc mienh, yaac tov guangc zuiz. Yie naaiv nduov benx mienh waaic mienh nyei oc, waaic mi'aqv, hnangv zinh ndaangc lunx wuov nor, yaac gorngv longx ndongc mv longx, mv baac mv zoux, mv gorngv doqc mienh, mv gorngv haaix nyungc doqc bun mienh, se daaih ธรรมดา. Aengx gox daaih naaiv mbuo za'naaic aengx gox yietc baan, aengx butv baengc yietc baan zoux daaih, mbuo mv maaih jangx-fingx daaih, mbuo ziangh haaix gorngv dorngc mienh mbuo yaac mv jangx maiv hiuv. Liuz nor tov zuiz, tov guangc zuiz bun yie zoux gorngv dorngc haaix dauh nor, tov zuqc guangc zuiz bun, tov Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz, yaac guangc yie nyei zuiz. Mbuo bieqc taux da'feix yiemc oc. Da'feix nyungc, nyiemc faix guangc mienh nyei zuiz. Nyiemc faix guangc mienh nyei zuiz. Mbuo buatc mienh naaic, mbuo taaih mienh, buatc mienh gauh hlo mbuo, gauh hlang mbuo, gunv ninh gauh faix gauh aiv, mbuo yaac baac mbuo taaih ninh gauh hlo gauh hlang mbuo, mbuo nyiemc faix. Mbuo mangc deix Ging-Sou oc, naaiv ninh gorngv taux zeiz nor gorngv zeiz, maiv zeiz nor gorngv maiv zeiz gaux aqv. Weic zuqc mbuo zuqc gorngv zien nyei waac. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc gorngv zien nyei waac. Nyungc-nyungc naaic mbuo mv haih gorngv baeqc, mbuo zuqc gorngv zien nyei waac mingh. Liuz gorngv longx nyei jauv mbuo yaac zuqc gorngv longx mingh. Mv baac mbuo mangc yiemc, mangc Ging-Sou gaax, Yaagorpc Sou da'5 zaang 12 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, gauh jienv jiex se maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau laengz waac. Maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau laengz waac. Haaix nyungc zeiz aeqv, ziouc gorngv zeiz aqv. Maiv zeiz, haaix nyungc maiv zeiz ziouc gorngv maiv zeiz. Weic bun meih mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Zeiz nyei fai? Yie faix nyei norm ziouc wuov yie, mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Yie buatc mienh nzaeng jaax naaic mv zeiz hungh hec, gengh longc nzengc, qaqv gengh nzaeng jaax gengh haih mborqv jaax nyei buatc. Yie gengh lomh nziex gauh gengh buatc ninh mbuo. Liuz wuov dauh laaic zoux dauh zoux zaqc, wuov dauh mv zuqc zoux. Mv baac ninh laaic ganh dauh zoux, ninh laaic zuqc wuov dauh. Liuz ninh mbuo nzaeng jaax, ninh mbuo laengz waac wuov dauh mv duqv zoux, wuov dauh gengh nzaeng jaax lungh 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 ndau. Ninh gorngv maaih lungh maaih ndau buatc nyei. Gorngv yie zoux dorngc nor maaih lungh maaih ndau buatc. Diuh hnoi lungh ninh mbuo heuc tin-bun nzuonx nzaqv, tin-bun nzuonx, haaix nyungc ga'naaiv beiv yie gorngv dorngc naaic la'kuqv tov zuiz. Liuz Tin-Hungh yaac nduov ih zanc mbuo maiv haih zoux naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maiv haih nuqv lungh nuqv ndau nyei. Mv baac dongh mv sienx nyei mienh nor mbuo mv hiuv. Ih zanc yiem lauh deic deic-bung mbuo mv hiuv haaix dauh die norm guoqv nor mbuo mv hiuv. Ninh mbuo zoux dorngc nyei maanh, ninh mbuo maaih nzaeng jaax nor. Mv baac ih zanc mbuo mv haih nuqv lungh nuqv ndau. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nuqv lungh Tin-Hungh nyei weic, nuqv ndau Tin-Hungh lorngx zaux nyei dorngx. Mbuo gengh maiv haih zoux nyungc, weic zuqc Tin-Hungh goiv mbuo, maaiz mbuo jaaix haic. Liuz cingx daaih mbuo daaih zuqc gan longx Tin-Hungh oc. Gan longx Tin-Hungh nor mbuo cingx daaih maiv haih zoux deix jauv. Yiem Matv^taai Sou naaiv, mbuo mangc gaax yie fiev jienv nyei wuov, mv baac mbuo mangc mv buatc nor oc, sorry haic gengh. Liuz fiev jienv gorngv Matv^taai Sou da'5 zaang 34, 37 yiemc ninh gorngv taux mv deix jauv. Liuz mbuo mangc taux ga'ndiev mbiv wuov kang mangc gaax. Matv^taai Sou da'6 zaang 12 yiemc. Ninh gorngv, tov guangc yie mbuo nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Liuz mbuo dorngc, mbuo tov Tin-Hungh. Mbuo dorngc mienh, mbuo yaac tov mienh. Mbuo dorngc haaix nyungc mbuo gengh mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo yaac gengh zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo gengh mv haih mingh duqv, mbuo yiem mv duqv. Nyungc-nyungc naaic mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh mbuo daaih, mbuo kaux Tin-Hungh. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc. Nyungc-nyungc mbuo guangc bun mienh hnangv jangx gorngv nor aqc haic nyei, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh mbuo tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih guangc duqv oc. Mbuo aengx mingh taux da'hmz, yietc zuqc gaanv mv deix nzunc ndaauv deix nyei tov zuiz, tov zuiz tov mbuo longc hnyouv ndaauv nyei gan jienv oc. Da'hmz kang naaiv se gorngv Ziouv hatc meih, meih yaac maiv muangx. Se hnangv E^li nyei dorn maiv muangx ninh nyei die nyei waac. Tin-Hungh hatc mbuo hnangv nor, Ging-Sou bun yie mbuo hnangv nor, mbuo zuqc ei ninh leiz-latc, mbuo zuqc horpc zuqc muangx, mbuo zuqc muangx, horpc zuqc yangh longx nyei jauv, mbuo zuqc yangh. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh baamh mienh zoux die zoux maa nyei mienh, longx nzengc Tin-Hungh jaa-ndaangc bun ninh zoux kuv mienh. Ninh mv gaengh maaih fu'jueiv nor, ninh zoux waaic ninh maaih aqv. Ninh maaih, ninh yiem maaih fu'jueiv daaih ninh zuqc njaaux ninh fu'jueiv zoux longx nyei jauv hnangv. Mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh yie gengh benx fu'jueiv Tin-Hungh. Dauh dauh zoux die zoux maa nyei mienh yiem duqv fu'jueiv daaih dorh jienv hlo jienv mingh, ninh njaaux longx nyei jauv. Maiv gan njaaux waaic, njaaux mingh zoux zaanc, njaaux mingh daix mienh. Hnangv naaiv wuov naaic mv maaih. Njaaux longx nyei jauv wuov gengh benx fuqv haic. Yie hiuv duqv dien nyei die daaih njaaux yie, njaaux yie longx nyei jauv naaic gengh zoux nyungc yaac zuqc jienh. Mbuo naaiv zuqc jienh nyei, gorngv mbuo mv jienh nor aqc haic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. Liuz, mangc gaax Saa^mu^en, Da'yietv Saa^mu^en da'nyeic zaang 25 yiemc. Se gorngv meih zoux dorngc bun mienh, Tin-Hungh haih tengx meih mbenc. Mv baac se gorngv baamh mienh zoux dorngc Ziouv, haaix dauh tengx ninh tov? Zeiz nyei fai? Mbuo baamh mienh laanh zoux dorngc laanh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh benx yietc biauv mienh. Mbuo dorngc mienh, ninh mbuo yaac nduov maaih hnyouv korv-lienh mbuo, ninh mbuo haih guangc weic zuqc Tin-Hungh tengx jienv ninh, tengx ninh bun ninh maaih kuv hnyouv haih tengx mbuo mbenc. Mv baac mbuo dorngc Ziouv, haaix dauh tengx mbuo tov? Maiv haaix dauh tengx mbuo tov. Mbuo dorngc haaix dauh mbuo zuqc tov haaix dauh. Mbuo dorngc baamz zuiz, mbuo baamz zuiz mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo haaix jangx gorngv nor, mbuo m'jangc dorn naaiv mbuo zoux dorngc, mv gunv haaix dauh yaac zeiz mbuo zoux dorngc mbuo zuqc tov. Sieqv dorn haaix dauh yaac longx, haaix nyungc yaac zeiz, mbuo baamh mienh naaiv da'faanh mbuo dorngc mbuo zuqc tov. Mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo baamh mienh daaih mv duqv yunh, mbuo dauh dauh oc, dangh ga'ndiev buatc mbuo 10 norm buoz-ndoqv donx jiex nzoih yiem lungh ndiev mienh naaiv mouz dauh. Mv baac mbuo hoqc jienv mingh, mbuo gan jienv Tin-Hungh mingh nor, tov gan jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc haih tengx mbuo. Mbuo mangc ga'ndiev gorngv, mv baac E^li nyei dorn maiv muangx die gorngv nyei waac, weic zuqc Ziouv zungv jiex hnyouv oix daix ninh mbuo. Mangc gaax, ninh mbuo mv tov Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv tov Tin-Hungh, ninh mbuo ninh die njaaux ninh, ninh mbuo mv muangx. Mv baac zinh ndaangc naaic, zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh yiem fatv nyei, caux jienv ninh nyei wuov douc waac mienh, caux jienv ninh mienh naaic gorngv waac. Caux mienh gorngv waac ninh, ninh mv bun ninh buatc ninh, mv bun mbuo buatc ninh, mienh mangc mv duqv ninh, mienh jangx mbuo mangc mv duqv. Ninh caux jienv Mose mbuo yaac gorngv waac, caux Saa^mu^en mbuo yaac gorngv waac, ninh yaac box benx. Weic zuqc naaic norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh yiem fatv nyei. Se gorngv haaix dauh zoux dorngc maiv goiv hnyouv, maiv tov ninh guangc zuiz, ninh gengh haih mietc nzengc, ninh gengh mietc nzengc. E^li nyei dorn mbuo naaiv zoux dorngc, ninh mbuo mv tov Tin-Hungh jiex hnyouv oix daic, nqa'haav daic mi'aqv. Nqa'haav i muoz yietc jauv daic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic dorngc, zoux waaic, zoux waaic nyei jauv. Mv baac mbuo doqc doqc jienv mingh Ging-Sou mingh, yie mv gorngv dongh ninh mbuo zoux, yie mv gorngv, mv baac mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc. Mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx zuqc wuov dauh Aa^naa^nie fai? Ninh nyei ndau, ninh maaiz ndau daaih, ninh haiz maaic ndau daaih, ninh laengz ziangx ninh zuqc tipv, zuqc gunv Tin-Hungh ziepc gouv yietc gouv fai? Mv baac ninh hnyouv pien, ninh pien Tin-Hungh. Ninh pien Tin-Hungh mingh taux Bide wuov. Bide naaic ga'naaiv, meih mbuo zoux nyungc hnangv naaic? Ndau yaac mv maaic meih nyei ndau, maaic daaih meih nyei nyaanh, meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux. Ninh ziouc liemh zeih daaih naaic, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh maengc aqv. Liemh zeih daic king mi'aqv. Daic king mingh ninh bun mienh dorh mingh biopv, biopv jienv nzuonx taux wuov ninh auv aengx taux daaih. Ninh auv yaac dongh ninh naaic ninh auv, ninh auv yaac dongh naaic, dongh naaic liuz ninh auv yaac ziouc naaic king daic mi'aqv. Daic mingh ninh mbuo haih dorh mingh biopv mi'aqv, weic zuqc wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh yiem fatv nyei caux jienv yiem wuov. Ih zanc lungh ndiev waaic gau liuz cingx daaih Tin-Hungh yiem go mi'aqv, Tin-Hungh yiem go. Mv baac ninh yiem tin-dorngh mangc jienv mbuo dauh dauh zoux nyei jauv. Ninh yiem tin-dorngh mangc jienv mbuo zoux nyei sic, yietc zungv Tin-Hungh mangc jienv nyei. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh yiem fatv ninh gengh haih mienh sic. Ih zanc meih zoux waaic ndongc haaix baac Tin-Hungh liouh jienv meih nyei. Tin-Hungh liouh jienv meih weic zuqc ninh caux Noyaa laengz jiex ngaengc waac. Ninh gorngv mbuox Noyaa, meih mbuo yiem nzangv cuotv daaih nyei yietc zungv saeng-kuv nyungc-nyungc caux jienv mbuo. Yie yiem naaiv mingh yie maiv bun wuom yiemx lungh ndiev mietc mienh aqv. Ninh laengz waac bun yietc zungv nyei. Liuz cingx daaih mbuo oix zuqc wuov benx ninh nyei mienh, mbuo cingx daaih wuov zuqc tov mbuo dorngc nyungc. Mbuo aengx mangc taux da'nyeic yiemc oc. Da'nyeic nyungc biaux maiv ndutv nyei sic mienh ganh mbuox Tin-Hungh. Matv^taai Sou 13 zaang 36, 37 yiemc. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei jouh joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. 37, Tin-Hungh oix longc meih ganh gorngv nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Taux wuov norm ziangh hoc, taux wuov norm ziangh hoc aqv. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh, mbuo gorngv nyei waac jouh joux waac yiem jienv maiv haih mingh haaix. Liuz taux norm hnoi mbuo nyei waac mbuo hemx mienh, mbuo zoux ciouv bun mienh, zoux nyungc zioux mienh, zoux nyungc, m'deix waac mingh taux Tin-Hungh wuov mi'aqv. Deix waac ganh gox mbuo, deix waac ganh dingc mbuo nyei zuiz, zoux bun mbuo, mbuo mouz laanh mienh zuqc ndaam-dorng, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng nzengc. Liuz maiv haaix dauh tengx mbuo ndaam duqv, mbuo ganh zuqc ndaam oc. Mbuo aengx mingh taux da'luoqc kangv oc. Da'luoqc nyungc daux gaux nyei ziangh hoc jangx taux. Daux gaux nyei ziangh hoc mbuo haaix zanc daux gaux, ndorm muangx haaix zanc yaac baac mbuo daux gaux nor mbuo daux gaux jangx zuqc mienh zoux dorngc mbuo fai mbuo zoux dorngc mienh, mbuo ganh yaac maiv jangx nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou, Maako Sou 11 zaang 25 yiemc. Meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. Zeiz nyei fai? Mbuo haaix zanc daux gaux naaic mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc mienh nyei zuiz, yaac guangc mbuo nyei zuiz. Nor Tin-Hungh yaac muangx haic. Gorngv meih mv tov Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac muangx haic. Mbuo ganh mangc Matv^taai Sou 6 zaang 12 yiemc wuov, mbuo ganh mangc wuov deix oc. Liuz nyungc-nyungc jauv naaic mbuo haaix zanc daux gaux mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, daux gaux nyei ziangh hoc, Maako Sou 11 zaang 24 yiemc, Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc ziouc za'gengh duqv. Daux gaux nyei jauv mangc gaax. Za'gengh mbuo gengh sienx longx, oix zuqc gengh sienx taux Tin-Hungh. Mbuo Tin-Hungh, mbuo tov ninh guangc nyei zuiz, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz, yaac guangc mienh nyei zuiz. Mv baac meih sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih gengh zuqc sienx. Se gorngv meih mv sienx longx nor, meih tov baeqc baeqc tov. Tin-Hungh youx haic maaih yietc nyungc jauv mbuox yie nyei fai? Lungh hluotv, hnyouv lungh hluotv nyei mienh mv zuqc tov, tov tov yaac mv duqv. Meih mv sienx dingc, meih mv sienx longx, mv zuqc tov, tov baeqc baeqc tov. Meih daux gaux tov Tin-Hungh, o, njang hnoi yie mingh zoux haaix nyungc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie. Baac guai daux gaux hnangv lorqc, yie duqv Tin-Hungh bun nyei fai mv bun, naaic duqv tov. Tov yaac Tin-Hungh haih bun. Meih sienx za'gengh zuqc sienx longx. Ih zanc naaiv mbuo mv sienx longx, maaih norm hnoi, dangh nqa'haav mbuo buatc maaih norm hnoi mbuo buangh zuqc kouv haic nyei. Liuz aac, meih tov haaix nyungc meih zuqc sienx za'gengh duqv. Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mbuo yaac mangc mv buatc ninh, ninh yiem haaix mbuo yaac mv hiuv. Mbuo gorngv waac ninh haiz, ninh yaac mangc jienv meih nyei. Liuz meih za'gengh sienx longx, meih gengh tov naaic gengh duqv. Meih ngaengv gaengh nor gengh duqv bieqc. Meih sienx taux haaix nyungc meih gengh longx sienx, gengh kaux wuonv ninh, meih za'gengh haih duqv meih daux gaux nyei. Mbuo aengx bieqc taux da'cietv kang oc. Da'cietv nyungc, se gorngv guangc mienh nyei zuiz se zoux nyungc, se hnamv mienh, se hnamv mienh. Yie naaiv mingh mbuo gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Hnamv mienh, gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv hnamv mienh naaic number one. Da'yietv nyungc hnamv mienh naaic, da'yietv nyungc nyei leiz, hnamv mienh, laanh cingx daaih haih guangc laanh nyei zuiz. Laanh se zoux dorngc laanh haih guangc laanh nyei zuiz. Baac mbuo aengx mangc njiec ga'ndiev, mangc taux Ging-Sou daaih mangc gaax. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'5 yiemc, maiv dungx hnangv maiv zieqv leiz nor, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez sietv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv mienh naaic mbuo maiv qiex jiez, mbuo yaac maiv qiex jiez sietv, maiv hemx mienh. Mbuo taaih mienh, mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo zoux longx bun mienh hnangv. Mbuo zatv mbuo ganh njiec, maiv qiex jiez, maiv hemx mienh. Mienh zoux dorngc bun mbuo, mbuo yaac maiv hemx mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maiv jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic. Gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh, mv kaux Ziouv Yesu nor, mbuo mv baac mienh mbuo naaiv gengh maiv haih guangc ndutv deix jauv. Mienh zoux doqc bun mbuo nor, mbuo daaih jangx jienv yietc liuz, maiv haih guangc, maiv haih ndutv. Mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo jangx taux Ziouv Yesu weic mbuo guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo mangc mbiv wuov, Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Zeiz nyei fai? Buo nyungc yiem jienv naaiv. Maaih buo nyungc yiem jienv naaiv. Liuz, da'yietv nyungc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo maaih sienx fim yiem mbuo nyei hnyouv za'gengh sienx, sienx cuotv daaih, mbuo cingx daaih wuov maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Gorngv mbuo mv zeiz bangc kaux Ziouv Yesu, mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, mbuo mv maaih deix hnyouv, mbuo hnamv mienh nyei, mv baac mbuo baamh mienh hnamv nyei mv baac ganh nyungc. Gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nor, mbuo ganh hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mingh taux haaix yaac baac, yietv naaic gaax meih longx nyei fai longx nyei. Meih zanc corc yangh loz-jauv fai? O, yie sienx Tin-Hungh mienh. O, liemh zeih zungv hnamv dorh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic benx mbuo nyei hmuangv doic aqv. Mbuo gengh hnamv, mv hiuv duqv ganh maaih yietc norm eix leiz, ganh maaih yietc diuc hnyouv yiem jienv naaic. Mbuo buangh zuqc mienh naaic, mbuo yietv naaic nor, mienh gorngv sienx nor, mbuo gengh ziouc naaic hnamv dorh mienh, ziouc naaic maaih yietc diuc hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh. Mbuo maaih sienx fim, mbuo zuqc gengh sienx longx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Liuz mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngc, maaih lamh hnamv dorngc hnamv. Mbuo maaih norm hnoi mbuo zuqc buatc Tin-Hungh, mbuo oix buatc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih gorngv maaih lamh hnamv dorngc, maaih norm hnoi mbuo oix buatc ninh dorngc. Liuz mbuo cingx daaih laanh oix zuqc hnamv laanh da'yietv nyungc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Gorngv laanh hnamv laanh nor, mbuo maiv haih mingh. Da'yietv nyungc laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo sienx, mbuo gengh sienx longx liuz mbuo daaih maaih laanh hnamv laanh, mbuo daaih maaih hnamv, laanh hnamv dorngx. Mbuo mangc taux ga'ndiev, 1 Ko^lin^to 13 zaang da'6 yiemc, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz. Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv mienh mbuo maiv zoux doqc bun mienh, waaic nyei sic mbuo mv oix zoux, mbuo zuqc longx nyei zoux longx nyei hnangv. Mbuo maiv zoux doqc mienh, waaic nyei sic mbuo mv longc, mbuo mv longc, mbuo longc zien leiz, mbuo hoqc zien leiz, gan longx Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh nyei sou, doqc Tin-Hungh nyei waac, dorh daaih hietv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun mienh fiev daaih naaiv diuh joux waac Tin-Hungh dorh daaih bun mbuo. Liuz mbuo cingx daaih nduov oix zuqc an jienv mbuo nyei hnyouv, doqc an jienv mbuo nyei hnyouv, jangx jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyungc-nyungc, hnangv mbuo gorngv, Janx-Lauv gorngv, mbuo mienh waac gorngv lungh ndau ziouv, lungh ndau nyei ziouv. Janx-Lauv nyei waac gorngv ເຈົ້າຂອງໂລກ, ເຈົ້າຂອງໂລກ. Tin-Hungh benx ເຈົ້າຂອງໂລກ, Tin-Hungh benx lungh ndau nyei ziouv, nyungc-nyungc aqv. Maanc muotc yietc zungv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo gengh a'hneiv haic mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv, mbuo biaux ndutv zuqc Saadaan morh linc mbuo. Maaih deix corc zuqc za'gengh kouv haic nyei. Liuz mbuo aengx mangc taux da'betv kang oc. Liuz zuqc morh naanc maaih mienh zuqc, zuqc Saadaan corc zuqc kouv haic nyei yiem mbuo nyei loz-bungx loz-dorngx. Liuz mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun zunh kuv fienx nyei mienh haih mingh taux wuov mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, gengh korv-lienh haic. Liuz mbuo mangc taux da'betv oc, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux nyungc, ziouc zoux nyungc, zoux longx bun mienh, zoux kuv sic bun mienh buatc mbuo nyei njang. Mbuo zoux kuv sic, Tin-Hungh nyei njang ziux cuotv. Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux kuv sic, mbuo zoux longx bun mienh, mienh buatc aqv, mienh buatc Tin-Hungh nyei njang. Mv baac mbuo doqc sou mangc gaax, 1 Ko^lin^to 13 zaang da'7 yiemc, se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim. Yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic maaih noic. Mangc gaax, mbuo hnamv mienh mbuo zuqc maaih mv deix biei nyungc jauv yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc za'gengh gan longx. Da'yietv nyungc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, maaih sienx fim longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih maaih sienx fim. Yiem maaih sienx fim daaih mbuo maaih noic aqv. Mbuo maaih noic mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux doqc mbuo ndongc haaix yaac baac, mbuo cingx daaih haih diev duqv. Mbuo cingx daaih haih diev duqv. Mbuo diev duqv liuz, mbuo cingx daaih haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv weic Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo, bun hnamv mbuo, bun baengh orn mbuo, bun mbuo njien-youh, hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, gaux mbuo nyanc maiv ngorc maiv nqaatv, gengh longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac mbuo dauh dauh jiex gorngv jiex mbuo dauh dauh naaiv mv duqv yunh oc. 10 norm buoz-ndoqv donx die mv nzoih, nobody perfect. Mbuo 10 norm buoz-ndoqv donx die nzoih haaix dauh? Yiem baamh mienh maiv haaix dauh. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh nduqc dauh ninh zeix maanc muotc, ninh dongh ninh nduqc dauh hnangv. 10 norm buoz-ndoqv donx die nzoih. Mv baac mbuo zuqc hoqc jienv mingh. Mbuo maiv nzoih, mbuo mv maaih duqv yunh, mbuo mv haih nzoih. Mv baac mbuo zuqc hoqc jienv gan jienv mingh zoux, ei jienv Ziouv mingh, maanc-maanc mbuo ziouc duqv. Gorngv mbuo mv zoux ei Ziouv mingh nor, mbuo hnangv nor, maanc-maanc mbuo zuqc kouv aqv, mbuo zuqc kouv. Mbuo zuqc zoux ei jienv Ziouv mingh, cingx daaih mbuo haih gan horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac oix mangc jienv meih zoux nyei jauv. Tin-Hungh yaac oix ziux goux meih, bun meih yangh nyei jauv yuonh nyei, bun meih yangh nyei jauv mv zuqc ndorpc. Liuz mbuo mangc taux mbiv wuov, 1 Ko^lin^to 13 zaang da'4 yiemc. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Mbuo zuqc maaih jangx deix biei nyungc. Mbuo maaih hnamv, mbuo maaih sienx fim, Maaih hnamv mienh liuz mbuo se daaih diev duqv, mbuo se maaih noic se aengx diev duqv. Mbuo hnamv mienh naaic mbuo zoux longx bun mienh, nyungc-nyungc mbuo zoux benx longx nyei sic cuotv bun mienh. Mbuo yaac mv maaih mueic jieqv, mbuo yaac mv ceng hlo, mbuo yaac mv zoux maux. Mv baac yiem mbuo nyei deic-bung nor, yie mbuox mbuo, yiem mbuo deic-bung naaic da'faanh mienh benx mienh aqv, ninh mbuo gengh hlang nyei. Ninh mbuo gengh hlang nyei. Mbuo jangx zuqc Laa^saa^lu nyei fai? Laa^saa^lu caux mienh juoqc mienh, caux mienh benx mienh zeiz, mienh benx mienh wuov, wuov dauh ong zueiz jienv wuov nyanc hnaangx, ninh mingh zueiz jienv wuov gaengh zuov, ninh naaic duqv fang duqv nyueiz, dorh gamh nziev daaih, baeng mbuo njiec bun juv nyanc caux juv nzengc. Liuz nqa'haav daic mingh haaix nor, yietc zungv daic mingh haaix nor. Ninh buatc Laa^saa^lu yiem gu'nguaaic. Ninh mbuox Laa^saa^lu, O, meih laengc gong-deix dorh mbu'ndongx coqv deix wuom daaih njiemv nyei. Yie gengh jaang nqaai, jaang nqaai gau, gengh kouv haic. Yaac tov meih nzuonx mingh mbuox nyei youz mbuo mv duqv hnangv yie nor zoux waaic. Weic zuqc ninh benx daaih ninh mangc mienh juoqc mienh mv fang weic, zoux ceng-hlo zoux maux hnangv naaic, hnangv nor. Mbuo mueic jieqv, mueic jieqv naaic hnangv nor. Mueic jieqv naaic maaih nyungc, maaih nyungc korv-fiqv. Korv-fiqv hnangv nor. Korv-fiqv nor mbuo buatc mienh maaih hnyouv nor mbuo korv-fiqv oc, korv-fiqv nyei. Mv baac korv-fiqv corc heng deix nyei. Gorngv mueic jieqv nor, yie mv duqv naaic nor yie gengh haih daix ninh nyei. Mueic jieqv, mueic jieqv naaic gengh hnangv nor, gengh kouv haic. Mbuo mv maaih deix, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gengh mv maaih deix, gengh laengz zingh Tin-Hungh ziux goux bun mbuo mv maaih mueic jieqv, mv maaih ceng-hlo, mv maaih zoux maux. Zoux maux nyei mienh zinh ndaangc yie buatc ninh mbuo naaic dongh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, ziepc guai nyei mienh naaic, yangh jauv jiex ndau, jiex mingh siang jiex ndau, zoux meih gorngv waac ninh se maiv dau meih, gengh maux haic. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei, maiv haaix dauh hnangv nor, maiv haaix dauh mueic jieqv, maiv haaix dauh ceng-hlo, maiv haaix dauh zoux maux. Gengh longx haic. Mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv naaic gengh mv benx, gengh kouv haic. Hnangv meih buatc ndau janx-zaqc, janx wuov deix gaengh ninh buatc meih cie nzueic fai buatc meih haaix nyungc nor, ninh gengh mueic jieqv gau, ninh gengh mingh zoux aqv, ninh gengh mingh zoux aqv, gengh mingh nimc aqv. Hnangv nor, mbuo mueic jieqv nyei jauv naaic gengh zoux waaic bun mienh, haih daix taux mienh nyei, haih luv mienh daix taux mienh, mueic jieqv nyei jauv. Mv baac korv-fiqv nor se gauh heng deix. Korv-fiqv nor, mbuo buatc ninh maaih biauv longx, maaih cie nzueic nor mbuo, uv, naaic gengh longx haic, gengh korv-fiqv nyei liuz, mv baac mbuo heng nyei, mv nyiev ndongc haaix. Liuz mbuo daaih mv duqv yunh oc, mbuo daaih zuqc hoqc jienv mingh, hoqc jienv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc kuv sic, mbuo mangc Ging-Sou ninh njaaux longx nyei jauv. Buonv Ging-Sou naaiv, yiemc yiemc Ging-Sou gorngv longx nyei kuv waac njaaux mbuo, njaaux taux mbuo. Mv lauh dauh aqv, haiz tov mbuo ndongc hnyouv haic zuov jienv oc. Mbuo mangc taux da'juov nyungc, zoux duqv longx hnangv Tin-Hungh siou mbiauh dapv laamz. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh nyei mbiauh jauh ninh dorh mingh dapv laamz aqv. Maux deix jiex haaix? Daaih mbuo mangc naaiv Ging-Sou, maux nyei dorh nziaaux buonc mi'aqv. Nziaaux mv buonc ninh dorh mingh bun douz buov, liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou, Matv^taai Sou da'3 zaang 12 yiemc. Ninh nyei buoz nanv jienv ga'naaiv-cenv, oix fioux nzengc ninh nyei mborqv mbiauh ciangv, oix yaac siou ninh nyei mbiauh dapv lamz. Mv baac cun maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Mbuo mangc gaax, mbuo zuqc zoux mbiauh jauh dauh dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc benx mbiauh jauh. Mv benx mbiauh jauh nor, nziaaux buonc ndaix fai ninh dorh mingh buov jienv yietc liuz benx zuqc maux wuov. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, gengh zuqc benx mbiauh jauh. Mbuo jangx zungv nyei fai? Fin-saeng njaaux, cuotv yietc nzunc seix daic i nzunc. Cuotv seix i nzunc daic nzunc, mbuo jangx zungv nyei fai? Benx hnangv nor. Dongh naaiv aqv, dongh naaiv aqv. Aamen nyei fai meih mbuo? Haa^le^lu^yaa, aamen nyei fai? Mbuo zuqc zoux cuqv jauh. Dauh dauh sienx Yesu nyei mienh zuqc zoux cuqv jauh. Weic zuqc zuqc jauh ninh siou mingh dapv laangz, dapv jienv cuqv maux ninh bun dapv njiec ga'ndiev yietc liuz nyei douz buov jienv. Cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc, cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc. Liuz meih mbuo mangc gaax, cuotv seix i nzunc, cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc hnangv nor. Cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc, weic mbuo maiv kaux Tin-Hungh wuonv. Mbuo nyei, mbuo cuotv seix daaih mbuo nyei sin zaangc, Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Taux mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo nyei sin-sei, mbuo nyei benx nie, zuqc nzuonx jauv nie. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh ni jiex haaix? Mbuo nyei lingh wuonh benx cuqv maux njiec ga'ndiev mi'aqv, zuqc yietc liuz nyei douz buov jienv hnangv dauh mienh benx wuov, mienh benx mienh wuov. Hnangv naaic, heuc tov deix wuov ndiev mingh nzuih wuov, benx hnangv naaic. Cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc benx hnangv naaic. Mv baac cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc hnangv haaix nor? Mbuo yiem maaih cuotv seix yietc nzunc, mbuo aengx jiex leiz yietc nzunc, benx cuotv seix i nzunc. Mbuo daic yietc nzunc hnangv. Mbuo daic taux ndau mbuo nyei sin-sei jauv nie, Tin-Hungh longc nie zeix daaih, jauv nie nzuonx mingh, mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Mbuo cingx daaih oix zuqc benx mbiauh jauh. Da'yietv nyungc mbuo zuqc benx mbiauh jauh. Dauh dauh mienh mbuo yaac maiv haih wuov, benx zuqc maux mbuo yaac maiv haih wuov zoux dieh nyungc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux zuqc jauh, maiv haih zoux zuqc maux. Mbuo mangc taux ga'ndiev yiem mangc gaax. Mbiv wuov oix zuqc zoux doqc, zuqc mienh zoux doqc. Matv^taai Sou da'5 zaang 12 yiemc. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih zingh nyeic oix bun meih mbuo. Mangc gaax, mbuo dauh dauh mienh naaiv haih zoux duqv nyungc weic Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux jienv mingh, zoux taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Tin-Hungh mbenc ziangx domh zingh nyeic bun mbuo yiem tin-dorngh zuov jienv bun mbuo, bun mbuo taux wuov norm ziouc bun mbuo haih duqv zipv. Tin-ndaangc douc waac mienh yaac, douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Zuqc waac, douc waac mienh zuqc mienh daix daic ziex dauh, zuqc mienh ndoh jienv mborqv, zuqc mienh dorh mingh wuonx loh. Mv baac mbuo ih zanc mv zuqc hnangv nor, mv zuqc ndongc naaic kouv. Mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong weic haaix nyungc mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic mbuo zuqc zoux jienv mingh. Gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo nyei zingh nyeic hnangv nor. Mbuo zuqc zoux, zoux taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo mingh zipv mbuo nyei domh zingh nyeic yiem tin-dorngh. Mbuo nyei zingh nyeic naaic za'gengh hlo haic, mbuo mv maaih hneiv fai? Mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh zungv mbenc ziangx zuov jienv mbuo. Mbuo zuqc a'hneiv mingh zipv mbuo nyei domh zingh nyeic yiem naaic. Liuz mbuo aengx mangc taux jiex mingh wuov kang oc. Naaiv kang naaiv mbuo gorngv taux zinh ndaangc. Zinh ndaangc mbuo benx yietc biauv mienh, benx yietc biauv mienh, mbuo zuqc guangc zuiz bun oc, benx yietc biauv mienh, yietc singx mienh hnangv. Yie gorngv dien taux norm dorngx bun mbuo muangx, weic zuqc yietc biauv mienh, Tin-Hungh zeix daaih naaic benx yietc biauv mienh hnangv. Hlo camv gorx biaux jienv mingh taux ndau-baengh jangv nyei dorngx liuz wuov, wetv nie daaih zoux zunv ceix fanh dapv faaux gu'nguaaic. Ninh mbuo gorngv ceix zingh, ceix zingh, baac mbuo baamh gen mienh gorngv fanh dapv, mbuo mv zeiz ziouc ceix fanh dapv, ceix zingh. Ceix faaux gu'nguaaic, lungh zaah taux gu'nguaaic aqv. Tin-Hungh buatc, o, naaic deix, naaiv deix mienh naaiv gengh banh zeic longx gau, ninh mbuo kuv jaa zoux diqv dien hnangv zungv daaih taux naaiv lorz yie. Naaiv gengh banh zeic longx haic, luoqc jienv ninh fin-mienh njiec mingh zoux bun ninh mbuo faanv nzengc daaih, bun ninh mbuo yietc dauh yaac, ninh mbuo mv hiuv yietc dauh aqv. Cingx daaih ninh mbuo, bun ninh mbuo daaih mv haih zoux fanh naaic. Yiem naaic daaih Tin-Hungh njiec mingh faanv ninh mbuo, bun ninh mbuo, meih caux yie gorngv waac mv hiuv, yie caux meih gorngv waac mv hiuv, cingx daaih mv haih ceix fanh dapv. Daaih bun nqoi mbuo nyei yietc biauv mienh, bun nqoi njiec daaih yiem buangv lungh ndiev. Mbuo mangc Ging-Sou mangc Tin Deic Douh da'9 zaang 19 yiemc. Naaiv se Noyaa nyei buo dauh dorn, dongh naaiv deix dorn bun njiec nyei zeiv-fun nzaanx mingh buov, nzaanx mingh yiem buov lungh ndiev. Mangc gaax, mbuo yietc zungv benx muoz-doic. Haih fingx mienh yaac baac benx mbuo nyei muoz-doic, benx mbuo yietc biauv mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc wuov guangc zuiz. Mbuo aengx sienx Tin-Hungh daaih aengx gauh fatv aqv. Hnangv nor, mbuo naaiv maiv duqv yunh oc. Dauh dauh baamh mienh maiv duqv yunh. Meih yaac dorngc yie, yie dorngc meih, baac mbuo haih guangc zuiz bun. Mbuo haih guangc zuiz bun. Cingx daaih mbuo benx yietc biauv mienh nor, mbuo haih guangc zuiz bun. Mangc ninh nyei dorn, maaih dauh heuc Sem, maaih dauh heuc Ham, maaih dauh heuc Yaafetv. Buo dauh dorn, mbuo naaiv benx ninh nyei fun-faqv nzengc, yietc zungv benx ninh nyei fun-faqv nzengc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc, bun mbuo aengx lorz buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux faanv nzengc daaih naaiv ziouc laaic maiv haih wuov gapv zunv haih zoux naaic deix jauv. Cingx daaih dorh mingh naaic bun nzaanx nzengc deix yietc dauh naaic gorngv yietc nyungc waac, dauh gorngv nyungc waac, maiv haih zorpc doic aqv. Cingx daaih maiv haih ceix naaic longc zingh. Liuz cingx daaih yiem naaic daaih mbuo nyei muoz-doic yiem nzaanx nzengc aqv. Yietc dauh yietc nyungc waac, meih gorngv yie mv hiuv, yie gorngv meih mv hiuv, oix zuqc hoqc caux ninh, oix zuqc hoqc ninh nyei waac se hiuv. Mbuo naaiv buo muoz-dorn nyei fun-faqv, mbuo zuqc hnamv doic, hnamv laanh hnamv laanh. Oix zuqc guangc zuiz bun nyei, mbuo zuqc guangc zuiz. Da'yietv korc mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh kouv haic, gengh kouv haic. Mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo cingx daaih a'hneiv nyei guangc, longc nzengc hnyouv guangc mienh nyei zuiz, cingx daaih mbuo cingx daaih haih duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo haih mingh taux jomc aqv oc. Nzunc nor waac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo. Da'yietv nyungc, meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh yaac zoux haaix nyungc bun mbuo. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc bun mienh. Mbuo dingc mienh, mienh yaac nduov Tin-Hungh dingc mbuo oc. Da'nyeic, meih mbuo longc haaix nyungc hlauv bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlauv bun meih mbuo. Mangc gaax, yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'2 yiemc. Mbuo zoux nyungc bun mienh, mbuo longc nyungc hlauv bun mienh, Tin-Hungh yaac longc nyungc hlauv bun mbuo. Gengh gamh nziex haic nyei, gengh gamh nziex haic. Mbuo zuqc wuov gan longx Tin-Hungh, mbuo yaac maiv haih zoux haaix nyungc bun haaix dauh zoux haaix nyungc. Mbuo yietc zungv benx yietc biauv mienh, laanh jorm hnyouv sienx Tin-Hungh, laanh guangc laanh nyei zuiz. Maaih hnyouv mv horpc mbuo maaih maanc za'laanh. Gorngv gengh jienv haic meih haiz hnyouv mv nqaai yietc deix, maaih zuqc lorz mienh gorngv sung, lorz mienh gorngv sung mbuo benx zuqc jiu-baang yaac maaih jiu-baang mienh gox, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih yietc dauh mbuo naaiv mbaanc mbuo laangh ziouv. Naaic benx hnangv nor cingx daaih lorz duqv deix mienh gox mienh, lorz duqv naaiv mbaanc deix yiem jienv gorngv maaih hnyouv sic mbuo baamh gen naaiv zuqc mbenc naaiv zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo guangc duqv mbuo guangc nzengc bun Tin-Hungh. Mbuo guangc duqv guangc nzengc bun Tin-Hungh gauh longx jiex. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux meih mbuo haaix dauh, koi nqoi mbuo hnyouv, zipv Singx Lingh bieqc mingh caux mbuo yiem, tipv mbuo nyei sienx fim henv faaux daaih, bun meih mbuo butv zoih kuh yiem kuh nyanc mingh oc. Laengz zingh camv oc. Ninh mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie gorngv taux naaiv deix jauv yietc zungv tov Ziouv ganh bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc douc sienx wuonv Ziouv, kaux wuonv Ziouv. Ziouv yaac guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv bun yie mbuo yaac haih guangc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh buatc yie mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh yaac guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo tov taux Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yietc zungv nyei Ging-Sou, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc. Ziouv aac, yie dor-ziec haic Ziouv nyei en. Yietc zungv nyei sic yaac fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ziux goux, ceix baengh orn, ceix wuonh zaang bun ninh mbuo, ceix cong-mengh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo gan horpc Ziouv nyei jauv, yangh horpc Ziouv nyei jauv, yangh yuonh nyei jauv. Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox yie mbuo, Yo^han heuc jienv gorngv, oix zuqc koi zaangc Ziouv nyei jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo koi zaangc Ziouv nyei jauv oc, bun ziux njang cuotv, bun hmuangx nyei haih njang daaih. Yie dorh ziqc haic Ziouv nyei en, yietc zungv nyei sic bun bun Ziouv. Tov Ziouv ziux goux tengx mbenc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh camv oc. Gorngv zuqc lauh nyei, mv baac laengz zingh camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo.